po sa Indogabos mga tugang, ngunyan po iyo an enot na simbang gabi sa panahon kan Adviento. Idulot po niya to ang Santa Misang ini para sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, asin intensyon, kan mga minasunod, Isa, Mabagos family, Mr. and Mrs. Antero and Emmy Tayam and family, asin Mr. Romeo Buena. Para man po sa special na petisyon ni Edrigo, para man sa kapahingaluan kan mga kalag ni Lolita asin Virgilio. Mga kaibanan po niya to sa giraray po Diyos marahay na banggi sa Indogabos mga tugang, ngunya na aldaw sa tuyang pinupunan ang simbang gabi, sarong magayon na tradisyon niya to mga Pilipinong Katoliko, namantang nagrarani an aldaw kan pagdatong kan paratubos, kita namimibi asin nagaandam kan satong mga sadiri. Mantang nagrarani na an aldaw, buksan niya to ang satong mga puso na pano nin pagtubod asin paglaom. Tanganing sa aldaw na iyan, mamatean niya to ang tunay na pagkamuot asin biyaya nagikan sa Diyos. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini, iyo si Reverendo Padre Xavier Amoroso, Formator, Holy Rosary, Major Seminary. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Enter into Jerusalem, let us go to God's house. With the healthy and the sick, with the worker and the weak, let us go to God's house. Enter into Jerusalem, let us go to God's house. Come and run with the wind, with the God who reigns in peace, let us go to God's house. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa saimong espiritu.
Susuluan an enot na kandila ni Mrs. Florida Alvarez asin kan sa iyang pamilya. An enot na kandila simbolo kan kaugmahan na satong namamatean mantang kita nagahalat sa pagdatong kan satong paratubos. Kagurangnan niyamong Diyos, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong ni Kristo. An Emmanuel, Diyos na uya sa samuyang hade, samuyang hukom. Lugod, abutan niya kami na nagahalat asin maugma sa maludok na pagpamipi. Ini hinahagad mi huli ki Heso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mo asin nin Espiritu Santo. Nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, itugot mo sa saimong banwaan na maghalat sa labi-labing pagpuka sa pagdatong kan saimong bugtong na aki. Tanganing siring na siya nagtukdo bilang ginikanan kan samong kaligtasan. Kaming mga nagpupuka, maghidali na may mga nagliliwanag sa ilawan sa sayang pagdatong. Siya na kay bamong nabubuhay sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ang liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon na yaon ang imbitasyon kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawe nin pagpapabanal. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Ini ang sabi nin kagurangnan, utuba an maninigo asin gibuha an katanosan. Taan sa kuyang kaligtasan, maabot na, ang sa kuyang katanosan, ipapahayag na. Paladan ang tao na minagibo ka ini, an aki nin tao na minaako ka ini. Nadai nagbabasang-basang kang aldaw na Sabado, na ilikay ang sa iyang kamot sa mga maraot na gibo. Ang dayuhan nakisumaro sa kagurangnan, dai magsabi, isisiblag ako kan kagurangnan sa iyang banwaan. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, naglilingkod sa iya, namumuot sa ngaran ng kagurangnan, asin buot na maging surugoon niya. Ang gabos na nag-uutob kang aldaw na Sabado, asin nagdadanay sa sakong tipan. Sindagabos, iyo ang dadarahon ko sa sakong banal na bukid. Asin pauugmahon ko, sinda, sa sakong harong nin pamibi. An sa indang mga dulot, asin atang aakoon dyan sa sakong altar, sa gabos na banwaan. Iyo ini ang sabi ng Diyos na kagurangnan, na nagtipon kan mga nawarak na aki ni Israel. Iba pang mga tao sa kung titipunon, laen kan mga uyana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, kahiraki asin bendisyon ni kami. Sumirang sa mo ang sa imong lalawgon, ang sa imong mga dalan ipamidbid sa kinakban, ang sa imong kapangyarihan sa gabos na banwaan. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka nin mga banwaan, huli ta ika matanos na hali sa kinakban. Matanos na inaataman mo ang katawuhan. Inaampon mo ang gabos na banwaan sa daga. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka nin mga banwaan, ang gabos na katawuhan mag-uumaw sa imo. Lugod, bendisyonan kita nin Diyos, sambahon siya sa kinakban. Pag umawon ka, O Diyos, nin gabos na banwaan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagsabi sa mga Hudiyo, "Kamo nagsugo na haputon si Juan, asin siya nagsaksi, dapit sa katotohan. Bako ta kaipuhan ko ang siring na patutuo nin tawo, ini ipinapagirumdum ko sa indo para sa indong kaligtasan. Si Juan sarong ilawan na naglalaad, asin nagliliwanag. Sa halipot na panahon, ikinaugmanindoan sa iyang liwanag. Alagad, an patutuo na sa kuyang sinasarigan, urog pa sa patutuo ni Juan. Iyo ang mga gibo na ipinapagibo ko sa kuya kan ama. Ang mga gibong iyan, mga saksi na ako sinugo kan ama." Marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na banggi po sa indo gabos. Diyos marhay na banggiman po, Father. Kunigwa po akong saro sa mga panahon na inaabang-abangan sa kada taon, iyo an panahon kan Adbyento. Taano, ninhulita, binapuon na kita kapag minalaog kita sa panahon ng Adbyento, kitang mga Pilipino, garo man sa na Christmas na. Minsan nga ni bako pang Adbyento, September pa sana, Christmas na para sa satuyang mga Pilipino. Sabi kayan ina ang pinakahalawig na Pasko sa bilog na kinakban. Digdi sa na iyan makukua sa Pilipinas. Pati ang mga simbahan, para noonanin decoration, hilingon po nindo ang sa indong kapilya na pati. Ang sa indong church, simbahan, digdi sa Fransya, magayunon pati ang decoration. Pero habang nagrarani iyan sa Kapaskuhan, nagdadagdag iyan. Kaya excited akong mahiling ang itsura kan simbahan na ini, kan shrine, kan sa tuyang mahal na ina, pag-abot kan Kapaskuhan. Kamu po excited man kamo? Yan. Kaya maski sa mga harong po nindo, hilingon nindo, Christmas na. May Christmas tree na, may mga parol, asin iba pa. May mga nagkakaroling na, may mga nahihiling na akong mga aki, lalo na sa mga harong-harong, sa mga tindahan, nagbibirisita ng mga kaakian. Nagirumduman ko kan ako aki pa. Iuman po ayan gibumi, magkaroling. As early as November, nagkakaroling na po kami. Taan kaming magbabarkada. Ang goal mi, pag December, makabakal kami nin bola, nin basketball, saka volleyball. Yan. Yan permiming goal. Para kawat po kami nin volleyball, saka basketball. Kan kami mga aki pa. Kaya ang panahon kan Adbyento, panahon kan Pasko, lalo na pag nag-abot na ang siring, simbang gabi, mga misa aginaldo, abang ugma ng maray, arog ngunyan. Yan ang pinakamaugmang panahon, asin okasyon sa simbahang Katoliko. Kasabay man ang paglipot kan hangin. Ngunyan pati may malaog na low pressure area. Kaya risa po nindo, nagtataratagiti, nag-uuran minsan mainit. Pero sana dai magkusog ang bagyo. Ano po? Dai mangyari ka itong anong taon ito, 2020 ganito, na Kapaskuhan gayo, biglang nagkusog si bagyo. Sana daiman. Okay lang na maglipot-lipot ang panahon, kaya uso ngo niya ng sipon. Uso ang abo. Sana, duman sa Metro Manila, pigpapabalik ang mask. Voluntary wearing of mask, may naglalangkaw na naman ang COVID cases. Pero ang kagayunan sa tuya, kitang mga yaon sa Pilipinas, mga bakunado na, kadaklan sa sato bakunado na. Kaya aram ko, safe naman kita. Kaya daw naglilipot ang panahon, lalong-lalo na si mga mayong, mga ka-partner, mga members kan SMP. Aram po nidong SMP. Samahan na mga malalamig ang Pasko. At ang aning malipot ng Pasko, mayo pang kakugus-kugus.
Kaya sabi ang simbang gabi pag tagamasdan nindo sa luwas. Oh, taminsan ang mga kahobi nisa nagpaparadate sana, dahil man nagsisimba, nagdi-date sana. O kaya kung nganing day ka mumasot spitsahan na nagpaparadate, maglaog sa simbahan. Lalo na ang mga gurang, ay, yaon na naman niya, papara, taid-taid na naman niya. Yaon yan, mamasdan. Pero, mga tugang, kung may sarong rason kung taano maugma ang simbahan kung Pasko, lalo na pag simbang gabi o Misa Aguinaldo, taan ibang mga Katoliko, mga tugang niya tong Katoliko, na dai nagsisimba. Oh. Si mga dai man nagsisimbang Domingo, nagkakaburuhay. Kaya garo yan Resurrection Sunday. Kapag Misa Aguinaldo o Misa so simbang gabi. Si mga taong dai mo nahihiling sa simbahan, on a regular Sunday, mahihiling mo iyan. Pero magayon po iyan, at least sa sarong taon, ang siyam na aldaw, yaon yan dyan, na nagpapanata, nagdidibusyon. Kaya minsan napaisip po lugod ako, sana ang bilog na taon, simbang gabi. Tanganing perming, dakulan, tao, napapano ang simbahan. Nag-uumapaw sa mga tao, nagdadakulan kolekta. Joke man sana. Pero at yan po, may choir digding makanta si mga estudyante mi sa seminaryo, makaroling sa indo. Dagro dagdagan manindong dikit. Kung si kolekta nindo sa offertory 5, gibon manindong G's. Pag second collection. Tabang naman po nindo sa mga estudyante mi na abang kumbaga dahil sa pagtios, minsan nadidipisilan sa pagklase. Kaya samuya man po sa seminaryo, dakulang tabang kamo, ngunya nakapaskuhan at siyan, makaroling kami. Duwasa na pong kanta. Dahil mo na po ko maghali, pakatapos kan post-communion prayer. Napag-isip-isip ko po na sana ining sa tuyang simbang gabi, maging makulor, maging maugma. Lalong-lalo na minapuon pa sana po kita. Kaya sana, i-promise ta po na si mga nagsirimbangon yan, makaabot ka mo hanggang sa Kapaskuhan. Taminsan po, ang medyo makamundo, na kumpleto ta sa siyam na simbang gabi, pero kan Christmas Day, makna, turos magna. Takwasang, pakatapos kan Noche Buena, iyon na, barasog nakalimang harong gayod nakakakanin, fruit salad. Nagparakakan lechon. Kaya daay na pag-imata pag following day. O sana po, ining siyam na aldaw na ini, makumpleto ta. Sana maging marhayan panahon, mayong ulang sa satuya. Tapos sa mismong kaaldawan kan, Kapaskuhan. Tan iba po, talagang devoted sinda na ma-perfect ang 9 days. Tapos sabi ninda, minsan, yaon po ako sa St. Jude ka ito, dyan sa Concepcion. May hinapot ako, sabi ko, Manay, tano tagaro, first time kong mahiling kadigdi. Sabi niya, ngaya Father, kaipuan ko kaya ngaya talagang ma-perfect ang siyam na simbang gabi. Taigwa po ngaya akong wish na gustong makamtan sa buhay ko. Medyo nag-ano man ako, garo palan nga niya ko ang, sasadiri ko man sana, ang simbang gabi o Misa Aguinaldo, ginigibong garo wishing well. Pero mayo man problema ko iyan, syempre, yan man talaga, minsan may mga pangajion kita, may mga wish kita sa buhay ta. Pwede man mag-wish, bako man maraot iyan. Pero sana, pag nag-wish po kita, paano kung daita makua iyan, pakatapos kan simbang gabi, di kita magmuto-muto sa mahal na Diyos. Di kita mag-rot ang buot ta sa mahal na Diyos, ta daita na ko asi wish ta. Minsan kaya, may mga wish kita na minsan imposibleng makua. Igwaman kaya, one time nagpa-recollection po ako, sabi ko duman hapot ko duman sa gurang niya, kung ano po ang
ano ang rason mo kung tano ta nagsisimbang gabi ka, nagmisa aginaldo? Sabi niya, may wish po kaya ako, Father. Ano nga niya ako ang wish mo? Gusto ko po ngayon magka-boyfriend. Tapos kan hiniling ko, liliman na sa nasingipon. Oh. Sabi ko, nga niya ko manay, mag-wish ka na lang na magyaman ka. Minsan man ang iba, siyam na aldaw, na perfect ninda. Siguro, nasiraman nin turog, kasiyam na aldaw, dai na pagmata. Kaya nagdulok si Father, Father, invalid na po si sakong simbang gabi, nakawalo ako, pero na-miss ko si last simbang gabi. Father, invalid na, namumundo kita. Kuna ta, iyon na yan, dapat ma-perfect talaga. Okay man po, mas magayon na ma-perfect talaga. Kung may debosyon talaga kita sa pag-attender misa aginaldo. Pero isipon ta po na kapag nagmimisa kita kada aldaw sa simbang gabi o ano pa man na Santa Misang iyan, kung anong pangadjion ta sa kaaldawan na iyan, ano man ang yaon sa puso ta, apapangadjion ta sa mahal na Diyos, sa herak kan mahal na Diyos, itatao yan sa sato. Dawa da ma-perfect, ha? Dawa da po ma-perfect. Kaya, okay man po na ma-perfect iyan, mas marhay. Pero kung da ma-perfect, da magluya ang buot. Ano na sana? Sabi ka iyan, bawion na sana sa ibang gibo. Panibuad ka naka-attender sa rong aldaw, o mas magmaray ka yan, maggibo kang herak sa imong kapwa. Ano po? May baka may kataid kang harong na nangangaipunin pagkakan. Tawan mong pagkakan. So, yan, garo, pagpagirumdum lang sa sato, na totoo, importante ang simbang gabi, pero mas may mga bagay na di dapat kita mamundo kung daita na perfect. Ano po? As in, ngunyan na simbang gabi, may saro lang po akong pagirumdum sa Indo, mga tugang, na sana, ngunyan na simbang gabi, idarahon ta sa satong pagpangadji, enot na enot, an katuninungan sa kinaban. Sana yan an satong ipangadji ngunyan. Hilingon ta sa bilog na kinaban, may mga giyerang nangyayari. Sabihon ta na dahi kita apektado direktamente, pero igwang mga giyerang nangyayari sa palibot ta sa Israel. Maray nga ngayon ta may ceasefire. As in sa Ukraine, sa Russia. As in, grabe ang pagtios sa kinaban ngunyan. Kaya sana po ngunyan nakapaskuhan, sa pag-andam niya to sa kapaskuhan, yan ang magayon na intensyon niya to. Ano ang pwede tang gibuhon sa satuyang pamilya, sa satuyang kapwa, tanganing mautob ta ang kabutan kan mahal na Diyos. Alimbawa, ang pakipag-ulian sa mga tao na nagkaigwa kitang mga raot-buot. Yan ang magayon na pagprepararan ta. Makipag-ulian sa mga tao na nagkausanin kulog-buot sa saindo. Magpatawad sa mga tao na nagkulog sa saindo. Si mga may utang dyan, magbayad na. Yan. Saro kayo sa mga panahon, may mga bonus na pati ka mo, kaya magbayad na. Luhay-luhay sana. Si mga tugang niya to sa palibot niya to nagtitios, tawan tamanin, atensyon. Taminsan kita bastante sa gabos, may pang Noche Buena na, may pang tao pa sa caroling, pero sa mga taong mas nangangaipo, minsan mayo kitang naitatao sa sainda. Kaya mga tugang, sa pagpuon niya to kan simbang gabi, asin mga misa di aginaldo, inilugod ang magtao sa to nin agyat. Nabako lang ang debosyon sa simbang gabi ang tawantang atensyon, kundi ang debosyon ta mismo sa aki kan mahal na Diyos, na nanitawo, nagpakumbaba, tanganiming arog sa satuya, maligtas kita sa pagkakasala. Asin ang pakipag-ayon niya to sa satuyang kapwa, sa paagi nin mga gawing helak, asin gawi nin pagkamuot sa satuyang
mga tugang na sadadit. Amen. Matindog po. Sa enot na aldaw, tipunon tan sa tong mga pamibi, asin mag-arang kita sa mahal na Diyos nan sa iyang piniling mga reliyoso asin reliyosa ang tabayanan nin kagurangnan. An sa tong simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satong Santo Papa, mga obispo, asin mga klero, nalugod danay sindang antabayanan kan banal na espiritu sa saindang paghingowa na maipamidbid si Kristo sa katawohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na mga namamayo sa bilog na kinaban, lugod padagos nindang tabangan an buhay apostolado kan simbahan, urog na an mga relihiyoso asin mga madre, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagtitios, naghehelang, asin mga inaapi, nalugod sinda makakuanin paglaom, huli sa mga gibong apostolado kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na uya sa misang ini, nalugod maglakaw kita sa dalanin paglingkod asin katanosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos na samuyang Ama, arami na namumutan mo kami, hinanyugan sa mong mga pamibi na ipinasabong sa mo kan sa imong espiritu, sa kaumawan kan sa imong ngaran, asin para sa samong kaligtasan, ini hinahagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Take my life, my Lord, take my suffering soul, my Lord, take my joys, take my tears, take my love, take my memory, Lord, take my understanding, Lord, take my mind, take my freedom, take my will. Take my talents, Lord, take my weaknesses, oh Lord. Take my secrets, take my sorrows, take my sin.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako asin sa indong atang, maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, papagkanigwa sa imo ang mga pamibi, asin atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kun saen mayong maninigo, an ano manatabang kan gibong marahay, antabayan mo man kami, kantabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa moandalan kaligtasan, na daing kasagkuran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinoo sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanyamanin kalis,
asin giraray pagpasalamat sa imo. Tino sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapaboloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay ba kan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen ay nakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilinga an samong mga kasalan, as kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaroohan kamo nin katuninungan. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Oh, Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Jesus Christ, Lamb of God, Lamb of God, take away our sins. Jesus Christ, Lamb of God, grant us peace. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinang sa kong kalag maoomayan. Take and eat my flesh I give. Take and drink my blood I give. My love I give, I offer to you. My love I give, I'll die for you. Us. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your children. 'Cause your way of life, we are your child
This bread I break, it is my flesh. This cup I share, my life for you. I am in you, and you in me. I give you my life, together we live. Washed our feet, anoint our head. You teach us words to comfort us all. Come, my friends, let's eat, let's dine. You are our Lord, who serves us all. I'll build a home to welcome you. I'll build a home. I'll build a home to welcome you.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na nagngangayo-ngayo kaming nakikimaherak sa imo, kaming nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini. Tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinakbanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Salve Regina. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po muna sa halipot na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang pura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar, ngunya na enot na aldaw, ngunyan sa enot na aldaw kan sa tong simbang gabi. Salamat man sa gabos na mga donantes, asin sa gabos na ministro na nagtaokan sa indang serbisyo. Siring man sa Kamerata Kultura, kaibaan sa indang choir directress na si Mrs. Amelita Saenz sa indang pag-awit sa liturhiya. An pasasalamat man sa familia ni Mrs. Florida Alferez sa pagsulo kan kandila sa enot na aldaw kan sa tong simbang gabi. Asin urog sa gabos kay Reverendo Padre Xavier Amoroso, kan Holy Rosary Major Seminary, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Siring po sa nabanggit ko kasubago, ini pong kaibahan ko mga seminarista. Laog na kamo brothers. Masusubgon po ini pero napiritan na magkaroling dahil sa pangangaipo. So ini po mga seminarista mi from the theology and philosophy colleges.
tulong grupo po kami, ang duwang grupo naghali kasubog maagahon na pamanila na sinda. Nag-abot na po ngunyan sa agaman sinda makaruling sa Manila. Ini po digdi sa naga ang karuling ninda. Kaya kun ini pong samuyang grupo ma-offer sa Indonin duwang carol songs tanganing maipamati man sa Indo ang kaugmahan sa seminaryo asin dagos na pong pagpamibi nalugod magdakul pa ang bukasyon sa pagpadi asin pamibi man po nindo sinda na sana magdanay sinda sa bukasyon na ini. So ini po para po sa Indo, dulot mi bilang pasasalamat asin Christmas cheers naman po sa Indo Gabos. O pakanta po ang Koro Seminaryo. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and never pining, till He appeared, and the soul felt His word. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. When Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. On your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine. When Christ was born, oh, oh, night divine.
Salamat po sa indong suporta, asin sa satuyang kura paroko si Father Ipe sa pagtugot na mag-awit ang mga seminarista sa Indo po, Gabos. Salamat po sa Indo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw iarubay ang marhay na bareta ni Kristo. Salamat sa Diyos.